En af hverju þurfið þið að búa í búr? Svo ekki getið passað? Nei, það er ekki passað sér sjálfis. Þeir hafa ekki leiði til þess. Akkur að það er ekki leiði til þess. Ég veit það ekki, bara einhver ákvað. Hver ákvað? Ástin mín, ég veit það. Skrýta það þeirra búið búri. Ég sé það ekki. Hva? Hvað kísu eftir björnbjöldu minn? Það er að bjarga sem ekki skvikindi. Já, það eru þetta ormar eins og skráningaskiltinni, bólusetning, örmerking. Já, og það er nú bara að halda að fólk fengi borga fyrir svona góðverk. Já. Já, já, svo sem. Æ, herðu, elda minn, ég held að sé best að við bara geymum þetta eins. Geymum þetta eins, hvað þau? Heyrðu maður. Klárum þetta bara næst.